Bonjour tout le monde, je voulais tout simplement vous dire, je suis sincèrement désolée pour ce qui s'est passé dans le live. Il y a eu beaucoup de bruit, je suis sincèrement désolée. Donc voilà, ça sera le dernier live avec Rangé Ona. D'ailleurs, abonnez-vous à sa chaîne et j'espère que quand même le live vous a plu, malgré que le bruit était pas ouf. Donc désolée. Euh, voilà, je voulais juste vous faire cette vidéo pour vous dire tout simplement que je suis désolée s'il y a eu un bruit bizarre. Voilà.